Hnub no wb tso cov phwv loj sib ncaum, nplej yeej tsis tau sau li. Nplej tsis tau sau tab, lam tso nrau saib. Phwv loj, saib video daim thib yim lawm. Kuv tseem dhia mus nqa xov tooj puag tid los ces sab tshaj plaws li. Tus me nyuam poob kiag ntsuj liag tom no. Tus pem no, tus pem no siab thiab ntev kawg. Tab sis yuav tso nrau mas nco tus loj loj no nrog rau tus uas phaw kub loj na, tus no mas kub loj thiab ntug kawg kawg plaws li. Video daim thib yim na, sawv daws tos saib, yuav nrau li xwb xwb li lawm no. Tso nrau xwb xwb li. Txhua txhua hnub wb tso noj qhov no ces pheej los raws li tus no los thab ob tug no no. Los thab ob tug no ces hnub no wb thiaj yuav muab tso nrau. Cov nplej tsis tau sau li. Nplej tsis tau sau tab, yuav muab tso nrau ces tom ntej no ces tom no muab sau tsuag tag los tshuav ces no. Cov no tsis tau hlais, hlais ces no cov tom no tsis tau hlais, yuav tso nrau li xwb ces no. Video daim thib yim na, pom ces pab subscribe rau tshooj no thiab na. Ces no ces sau tas, cov phwv loj ces caj dab ces nruj nreem li no xwb, yuav tso nrau tiag tiag li zaum no. Li no tus no wb khi xwb xwb, tus no ces tawg laj tawg lees li xwb. Tawg laj tawg lees li no xwb. Ntev kawg thiab. Yuav nrau nrog tus no nej ntsia tawm tawm kub no, tus kub loj no ntawm uas cov tsawb hav zoov no ntag. Thov tus pem no mas ntshai lawm, tus pem no mas wb tso nrau ntshai lawm. Tshuav tus phaw kub loj tus no, tus no rauj av no, rauj tsawb no, tshuav tus no. Yuav nrau nrog tus no li os no na. Thiab tus uas tawg tawg qeej pem no mas yuav tso nrau, yuav tso tus pem no, tab sis tus pem no mas kub zoo dhau lawm, nrau raug chob dhau lawm, tsis pub tso nrau lawm, hlub dhau lawm. Tso tus loj loj uas ntev ntev nej pom no ntag, tus no ntag. Tus no mas tso xwb xwb li os tus no na. Siab kawg, kuv tij laug nyuam qhuav txij nkaus xwb na tus twm no na. Los no tso kiag tus phwv loj loj no nrau nrog. No kuv tij laug mus cab kiag tid los na, subscribe rau tshooj no thiab na, follow rau kuv tshooj no thiab na. Es nej thiaj pom na video daim thib yim na. Tav los lawm tus no ntag na. Yog loj tshaj plaws thiab qhov tso ces ntug loj tshaj plaws li, caj dab ces loj loj no, kub loj loj, tij laug cab kiag ze no los tso nrau kiag ze no li hnub no na. Tij laug cab kiag los li no. Cab tsis kam nqi ko thiab, txoob ua peeb qau ces paj paug liab plooj li xwb. Cab los khav lawm ntag, yog no na, dej yog seb mas. Txaus ntshai tiag tiag li. Tus twg ces tus caj dab sawv tswb tsees loj li loj xwb na. Cov phaw twm 6 xyoo xwb na. Cov loj loj tus no muaj 5 xyoos ntau xwb, tus no 6 xyoo li, caj dab ces loj li loj li xwb tiag. Ntev ntev no xwb tiag. Tso khav no xwb, yog tseem tuav rawv hlua no xwb tsis tau tso nrau thiab, tos ib pliag me thiab. Wb ho tsis tso nrau lawm na. Rau tias zes liaj no tsis tau sau ces wb ho tsis tso nrau lawm, cov twm loj heev ces tsam ho swb, swb ces los yog tias nws ho nrau ho yuav nrau ntev. Caj dab ces txog nyees li no xwb, tsam yuav nrau ntev ces cov liaj ho yuav piam ntau yam ntau tsav. Ces li ib ob hnub no na, tiv tam na, tiv tam na, video daim yim yuav los na. Daim yim os. Qhov no saib me me no xwb na. Cov phaw loj loj no ces pob tw ces loj loj zoo nkauj zoo nkauj no xwb na.